объявляли, это профессиональная игра. Первый период. Звенит в ушах лихая музыка атаки. Точнее, отдай на клюшку пас, сильнее ударь. И все в порядке, если только на площадке Великолепная пятерка и вратарь. Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим мужеству отчаянных парней. В хоккей играют настоящие мужчины. Трус не играет в хоккей. Трус не играет в хоккей. Пусть за воротами противника все чаще Победный гол опять фиксирует фонарь. Но если надо, защищается блестяще Великолепная пятерка и вратарь. Суровый бой ведет ледовая дружина. Мы верим мужеству отчаянных парней. В хоккей играют настоящие мужчины. Трус не играет в хоккей. Трус не играет в хоккей. Алта улуус кыттыыны ыла кэллэ. Мэҥэ Хаҥаластар баарбыт, Уус Алдан, Алдан оройуона, сүүмэрдэмэ командалар уонна Нам, Хаҥалас уонна Томпо улууһа үһүөн холбооннор биир команда буоллулар. Быйыл уже иккис сылбытын тэрээһин ыыта сылдьабыт. Кычкин Александр Константинович диэн убайбыт хоккей саатынан эһиилгэттэн ыла диэн итэхпиттэн баһаардыбыт. Сүрдээх интэриэһинэй, көхтөөх күрэхтэһии буола турар. Зрителлэр элбэхтэр. Мууспутун бэйэбит Манчаары хамаантан уолаттара уонна моя администрацията көмөлөһөн барытын тэрийэбит, барытын күрдьэбит, барытын уу кутабыт. Билигин оонньуу быһыгар эмиэ барытын маннык кутуохпут, барытын бэлэмнээн биэрэхпит, чтобы спортсменнар барыта үчүгэй муус конньуулларын курдук гына. Күүстээх команда, Уус Алдан командата олус күүстээх. Уонна бу быйыл бастакытын Алдан командата кэллэ, Алдан командатын да ким да билбэт. Ол иһин быйыл да оонньуу көрдөрүө ким хайдах оонньуурун. Олох бастыырдыы кэлэн турабыт. Олохтон атын атын варианнар суохтар. Бастыыбыт эрэ диэн. Онно дальше юра көрдөрөр булла. А так настройбу барыта бастааһын эрэ диэн.